Nasabat kan San Lorenzo Ruiz Municipal Police Station ang duwang persona na ilegal na nagbibiyahe nin sinakong uring sa Barangay Salvacion, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte, Martes, Marso 7. Sa impormasyon, 12 sako nin kahoy na uring at pigporbaran ko tang ibiyahe kan mga suspect pasiling sa banwaan kan basud. Alagad sa sumbong nin concerned citizen, tulos na nagkondusir nin intel monitoring and kapulisan na nagresulta sa pagkakaaresto kan mga suspect. Bali po, may na-receive po kami nga information dyan sa may Barangay Salvacion. Actually po itong Barangay Salvacion is malayo po mismo dito sa sentro ng San Lorenzo Ruiz. Ang daan nga po niyan ay sa Basod, Camarines Norte. Inner barangay po siyan. And then yun nga po, dumakad yung mga operatiba namin sa pamumuhan ni Police Chief Master Sergeant Camase, kasama ng dalawang operatiba. Nagsagawa sila dun ng mga operation doon sa taas, and then nahuli nga itong dalawa. Binisto ang mga suspect na sinda alias Philip, 40 anyos kan Purok 6, Barangay Kaayunan, Basud, asin si alias Tony, 30 anyos kan Purok 1, Barangay Salvacion, San Lorenzo Ruiz. Bali yung dalawang akusado, naditing dito sa amin. At itinurn over na namin sa yung lahat ng mga DNR na magkapile ng kaso. Kumbaga yung papel kahapon na i-turn over na lahat, yung sasakyan, yung mga confiscated na sack of charcoals, pati yung tao, turn over na namin. Kasi sila naman ang magpapile ng kaso laban din sa dalawa. Ipig-turnover naman kan otoridad ang duwan suspect sa Provincial Environment and Natural Resources Office Camarines Norte asin mahahampang sa kasong pagbalagar sa PD 705 o Revised Forestry Code of the Philippines. Para sa mga baretang Tatak Bicol, An Imperial, Bicol University Intern.